Hi, hello there, I'm Hagai. Welcome to this lesson. Di video ini, kita akan lanjut membahas idiom yang di dalamnya terdapat kata-kata yang berkaitan dengan cuaca. Oke, mari langsung saja kita mulai. Yang pertama, throw caution to the wind. Eager to throw caution to the wind and go nuts with our imagination when we're kids, but some Others. A lot of men, however, are more willing to throw caution to the wind. Throw caution to the wind artinya kita berhati-hati melakukan sesuatu tanpa khawatir mengenai resiko yang akan menimpa kita. Contoh, after thinking about it for years, Johnny finally threw caution to the wind, quit his job, and started his own company. Setelah memikirkannya selama bertahun-tahun, Johnny akhirnya mengambil tindakan, berhenti dari pekerjaannya, dan memulai perusahaannya sendiri. Rina threw caution to the wind and married Budi, even though Rina knew Budi was a professional thief. Rina berhati-hati dan menikahi Budi, meski Rina tahu Budi adalah pencuri profesional. Take a rain check. I'll take a rain check on that one. Listen, I'm gonna need to take a rain check. My roommate is just really sick. Take a rain check artinya menunda melakukan sesuatu atau membatalkan suatu rencana dan akan melakukannya di lain waktu. Contoh, can I take a rain check on going to the zoo? I have a lot of homework to do. Bisakah aku batal pergi ke kebun binatang? Aku punya banyak pekerjaan rumah yang harus diselesaikan. I will have to take a rain check on going to the movies this evening. I already have other plans. Aku harus menunda pergi ke bioskop malam ini. Aku sudah punya rencana lain. Yang ketiga, on cloud 9. Which is probably why being on cloud 9 means to be on top of the world. And you always feel like you're floating on cloud 9. On cloud 9 artinya sangat senang. Contoh, I never expected to win, so I'm on cloud 9. Aku tidak pernah berharap untuk menang, jadi aku sangat senang. Yang keempat, a fair weather friend. And sleep, she is a fair weather friend. And black sky. Remember, you don't want to become a fair weather friend that they just... A fair weather friend artinya teman yang hanya datang ketika kita dalam keadaan baik, punya uang, dan bahagia. Tapi ketika kita sedang dalam keadaan tidak baik dan tidak punya uang, maka dia pun pergi menjauh. Contoh, Johnny is a fair weather friend. He only talks to me when I have snacks. Johnny adalah teman palsu. Dia hanya berbicara padaku saat aku punya makanan ringan. I am looking for a loyal friend, not a fair weather friend. Aku mencari teman yang setia, bukan teman palsu. Yang kelima, when it rains, it pours. It'd be great if you could give me a warning before that happens. When it rains, it pours. Right as rain, like when it rains, it pours. When it rains, it pours artinya kita mendapat berbagai hal yang buruk secara terus-menerus dalam satu waktu. Contoh, first, Johnny had a terrible accident. Then his wife had a heart attack. Really, when it rains, it pours. Pertama, Johnny mengalami kecelakaan parah. Kemudian, istrinya terkena serangan jantung. Sungguh banyak hal buruk terjadi. No one in my family had been sick for many years, but everyone caught the flu last week at the same time. When it rains, it pours. Tidak ada seorang pun di keluargaku yang sakit selama bertahun-tahun, tetapi semua orang terkena flu minggu lalu pada waktu yang sama. Sungguh banyak hal buruk terjadi. Yang keenam, snowed under. Where I've been stressed, frustrated and snowed under. For downing the aircraft. The internet is snowed under with conspiracy theory after conspiracy theory. Snowed under artinya sibuk melakukan banyak hal. Tambahkan kata with. Setelah itu, beritahu kamu sibuk dengan hal apa. Contoh, I was so snowed under with work today that I didn't even have time for lunch.
Aku begitu sibuk dengan pekerjaan hari ini, sehingga aku bahkan tidak punya waktu untuk makan siang. I can't go to the movies with you. I'm snowed under with homework. Aku tidak bisa pergi ke bioskop bersamamu. Aku sibuk dengan pekerjaan rumah. Yang ketujuh, the tip of the iceberg. Weight is just the tip of the iceberg, and one of many negative concepts that she had. These 3 takes on the devil are just the tip of the iceberg. The tip of the iceberg artinya bagian kecil dari masalah yang besar. Contoh, finding those ants was just the tip of the iceberg. There was a whole nest under the floor. Menemukan semut-semut hanyalah bagian kecil dari masalah yang besar. Ada sarang utuh di bawah lantai. Melihat semut-semut memang masalah kecil, tapi masalah besarnya ada sarangnya di bawah lantai. What you know about the problems between your father and I are only the tip of the iceberg. Apa yang kamu ketahui tentang masalah antara ayahmu dan aku hanyalah bagian kecil dari masalah yang besar. Yang kedelapan, weather the storm. Stay at home, try and weather the storm. Get dressed. Or you might be pushing hard to securely tuck yourself into the middle to weather the storm. Weather the storm artinya mengatasi masalah yang sangat sulit. Contoh, even though the English homework was hard, I weathered the storm and finished it. Meskipun PR bahasa Inggrisnya sulit, aku berhasil mengatasinya dan menyelesaikannya. Do you think you can weather the storm? Or will you just sell your house now? Apakah kamu pikir kamu dapat mengatasinya atau akankah kamu menjual rumahmu sekarang? Yang kesembilan, make hay while the sun shines. So, make hay while the sun shines. Make hay while the sun shines. Make hay while the sun shines artinya memanfaatkan waktu atau peluang selagi masih ada. Contoh, let's ride our bikes before it rains. Let's make hay while the sun shines. Mari kita bersepeda sebelum hujan. Mari kita memanfaatkan waktu selagi masih ada. We've got a few days of work, so let's make hay while the sun shines and do some landscaping around the back of the house. Kita punya beberapa hari libur kerja, jadi mari kita memanfaatkan waktu dan peluang dan menata taman di belakang rumah. Yang ke-10, as right as rain. I feel as right as rain now, said the king. True healing that'll turn my life from wrong to right. Right as rain like when... As right as rain artinya merasa baik atau berada dalam kesehatan yang prima. Contoh, after a good night's sleep, I felt as right as rain and ready for the school trip. Setelah tidur malam yang nyenyak, aku merasa baik dan siap untuk perjalanan liburan sekolah. You will be as right as rain as soon as you are back in your own home with your baby. Kamu akan merasa sangat baik setelah kamu kembali ke rumah bersama bayimu. Setelah melihat video ini, pastinya kamu sudah mengetahui arti dari idiom-idiom berikut ini. Through caution to the wind, take a rain check. On cloud 9, a fair weather friend. When it rains, it pours. Snowed under, the tip of the iceberg. Weather the storm. Make hay while the sun shines. As right as rain. Bila ada yang mau disampaikan, tulis saja di kolom komentar. Dan bila video ini bermanfaat, jangan lupa like and subscribe-nya ya, supaya kalian tidak ketinggalan video-video berikutnya. See you!